að því myndist á, á sexual rights eða réttindi kynverundar, þá er einmitt réttið til kynnebyrjusstjónustu eitt af því, sem, og það segir að hún ætti að vera aðgengileg bæðið forvarnaskynni og einstaklega veita úrlöst í þeim málum sem að varða kynlýsa áhugjur eða vanda. Einnig rétt til að njóta réttra upplýsinga, að, hérna, að við séum ekki að láta að mata okkur á okkur bara byrli, að séu eitthvað fótið fyrir því og því sem miðla þá til þeirra sem að hefðu gagnaði að vita slíkt og sjúklingar eru þar á meðal. Og þeir sem að glíma við kynleyslanda og eru langvegir, þeir eru nefnilega ekki hávær hópur og þau endbrýtna við fagfólki síðum málsverða þeirra. En í sambandi við kynleysraðgjöf þá er upplýsingasöfnun eins og í allirraðgjöf alltaf byrjunarreiturinn undist aða allra greininga og ef að heilbriðistafsfólk undanskilur spurningar sem varða að kynlu í selbriði þá stríðir það gegn þessari viðteknu hugmynd um að það sé okkar hlutverk að valda skjólstæðingum ekki skada þegar þeir leita til okkar. Fyrir að ef við undanskilnum þessar spurningar þá getur við mögulega hérna, kannski ekki beint valdi skada en óbeint ekki hjálpað. Til dæmis geta erfilegari kynlegu verið merkju um undirleikjandi líkamlega geðrannar sjúkdóma svo sem sikvusíki, hjarta- og æðasjúkdóma eða þunglindi. Það tekur til dæmis sko tíu ár af meðaltal fyrir fólk, held ég, að greinast með sikvusíki og á þeim tíma geta kannski orðið svona reistrublanir sem að kannski gætu þegar viðkomandi kemur til einhvers annarkort mín á stofi eða til lefnis sem heilsu heils, heils, heils geflulefnis, þá, þá er viðkomandi kannski með að þróun í þessum sambandi en, en, og ef við spyrjum ekki út í þessa hluti þá, þá getum við ekki hjálpa á það en upplýsingasöfnin er ekki einhvers nöðsileg e, til að græna heldur er það oft meðfeðagildi í sjálfu sér það að geta létt á hjartasínu farið að ræða þessa hluti og ég tek eftir því að fólki er oft stórlega létt Það fær kannski tækifæri í fyrsta sinn að ræða þessi mál sem að hafa lengi leiði þungt á því og, og það er líka reynda samert með fólki og það segir, ég, vildi ég hefði komið fyrr, ég heyrðu það mjög oft, því þetta er ekkert eins ræðilegt að hættilegt og ég var ekki eins feimin og ég held að ég myndi verða og þetta er allt í læði. Þetta er hluti á okkar lífi og, og hví ég ekki ræði þessi mál eins og önnur á auðvitað viðvigandi stað.